Se preparan los camiones de riego, después de esta categoría entra el riego. Después de esta categoría entra el riego, como no hay más eso. En esta categoría entra el riego, para que puedan correr en una pista húmeda, como decimos nosotros. Está pegando ese azul.
que ahí de espalda va a pegar. Estos son los principiantes, Puede salir. puede salir uno y tocan en el aire, no guardan línea ellos. A veces hay unos que más bien frenan y saltan al lado izquierdo, en vez de meterse al derecho. Cruza todo. Es gordo de alateaje todavía, va. Por lo menos termina. El segundo ahí. Segundo, adelante.